guys, fuck. Aku akan membuat slime. Slime-nya itu aku namakan airdrop slime. Oke, kita akan mulai membuat slime-nya. Slime-nya aku namain airdrop slime. Dan ini juga tanpa boraks loh, enggak bahaya untuk anak-anak. Oke, ini contoh slime-nya. Tuh. Aku nggak bikin segini, aku lebih bikin yang selain yang kakak buat itu. Ini kan ya kakak yang buat. Kakak mana yang kakak buat itu? Bentar ya guys. Oke, so bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah di sini aku pakai clear glue yang besar. Di sini aku sudah pakai setengah, jadi ini tinggal setengah, nggak apa-apa ya. Itu masih dinamakan jumbo. Oke, dan juga di sini kita memerlukan sabun cair yang aku masukkan ke lempo final, lempo final. Dan oke, botol lempo final. Sabun cairnya level ya, dan juga insto yang hijau ya, jangan yang warna biru. Dan juga minyak kayu putih atau baby oil, bisa yang mana-mana aja ya. Oke, sini kita sudah siapkan wadah dan pengaduk. Pertama kita tuangkan lemnya secukupnya aja. Seperti yang aku bilang, aku mau bikin yang jumbo sedikit, jadinya aku pakai lebih banyak sedikit. Jangan dulu. Iya. Oh, bilang kalau udah. Oke, sudah. Setelah itu kita masukkan sabun cair. Cara lebih banyak ya sabun cairnya. Salah cara jangan sabun cairnya itu. Cet, apa dia? No. Sudah. Oke guys, sudah. Kita aduk sampai merata. Ini kepenuhan gak apa-apa deh. Yang penting jadi slime-nya. Habis sih kakak ini. Ini maaf sih guys ya. Saya sedikit ini Maaf kalau aku kata-kata yang heran kalian. Aku bukannya stok ya bikin slime yang agak-agak jumbo. Tapi di sini aku betulan mau bikin slime yang jumbo. Aku sih nggak ngejek yang pakai lulur ayu dia bikin slime-nya. Kalau pakai lulur ayu dia itu aku sih nyaranin itu jangan kalian pakai lulur ayu dia ya, karena lulur ayu dianya mungkin mahal harganya. Jadinya aku sudah nyari di toko kosmetik, nggak ada di daerah aku, ini namanya Lombok. Oke, aduh. Setelah semuanya merata seperti ini, kita tuangkan insto obat tetes matanya. Ini tangan aku satunya kena tadi, gak apa. Ini kayaknya aku tuangin 6 tetes atau 5 tetes dulu. Jadinya sedikit-sedikit kita tuangkan anunya ya. Kita taruh instonya. Kita mulai menggumpal ya guys, sepertinya udah mulai menggumpal. Itu ya, udah kayak jumbo gitu. Jika kita campur dengan itu maka lebih jumbo lagi. Ini aku mau campur lagi sama yang tadi yang aku contohnya itu ya. Aduh. Kita taruh tetesan slime-nya itu di lain-lain tempat ya. Maaf kalau ada suara sis gitu, ses itu, karena ini sebelah aku ada adik dan aku yang bikin slime kayak aku. Ini sih masih belum jadi guys, masih lengket gitu. Jadinya kita tambahkan lagi airdropsnya atau bisa disebut obat tetes mata. Aduh,
sulit banget deh diaduk karena ini itu jumbo dan tepatnya itu kecil. Piringnya juga nggak ada dipakai semuanya piring untuk tamu. Oke, kita tambahkan minyak kayu putih atau baby oil, sesuai kalian aja. Tambahkan dulu sedikit dulu, pakai 3 tetes dulu. Kita terus mainin sampai teksturnya itu jadi. Oh, aku tidak terjebak dalam slime yang menggumpal gitu. Aku tambahkan inso, anuin aku cecah ini sekitar 3 tetes atau 4 tetesan. Aduh, aku jangan tidur aja ya. Enak loh ini. Sudah jadi deh guys, tapi masih lengket. Masih tetap aku mainin. Nanti bakal hasilnya bagus banget guys. Ini apa? Oke, aku campur sama yang ini ya, jadi lebih jumbo. Itu ya guys, jadi jumbo. Kalau kalian mau tambahin pewarna juga nggak apa-apa. Pewarnanya sebenarnya yang kedua dari aku bikin lempar minyak. Tapi aku mau bikin yang warna putih. Jadi itu aku bikin yang putih aja.